Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat aphan semi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Tharijit Kramsa. Non birta thepi lang pon-ik sinang. Karbi Aron Barim Armu Chingrum Ameipi mesen pen pachun ponji aphan kurusar atum pensi karkli pon. West Karbi Anglong Labour Union 1 atum pen 2024 aningkan apharman calendar kangpu pon. APHLC amei pu J I Kathar pen pherangke amei kangni pon. Solar project alam ke aputhak pen Chandra Kathar lapen ari changho atum pen pherangke amei ni ponsi lamklar kachipi pon. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Karbi Aron Barim mate chokli chophi cho atum nim rokom kirim atum an semi ning isipet pen elong vet mei kangni ponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen bor-i ponsi non kevangji Arkoi niphai 9 arni semi Diphu Mile 5 Pirthe Porthe aklam along Nihang Rong kethe along Aron Barim Chingrum Ameipi paman ponji aphan sikdang pon tanglo. Karbi Aron Barim Chingrum Ameipi kepaman ponji aphan thang keban kethan lapen katikut kavedetji mesen pen ingsamjin pen ipachun pon thekji aphan pusi Arkoi niphai 7 arni semi si arkli ponlo. Lapen labangso asi karkli pon semi vomut vokan anta mesen pusi KKSA konchunbang Wilson Tisso pen pachini pon. Tum Karbi kurpho apharman mate Karbi Aron Barim Armu kachingrumji pu penap niphai 9 arni Arkoi achiklo. Labangso arni atok anok karkli ponlo lapen ase karkli sitame isi ning arongpik an vomut vokan anta mesen, langthe langpong anta mesen, lake isi kevangjilang ave suri aphan sitame Karbi akhei anim kerengji angtheklo lapen kachiningri penap abongchin arnam kipu abang ke jasemet pet methang hem pen nangkachesik mek pen ladak bongchin arnam kipu along kadokave sitame saru sarhang kedo-an kurusar pen chenglok ongdung don mekar suri sitame laso amei along nangchetongdunpo pusi nelitum kadokave aphan sitame ning chethe ponlo, lapen ilitum aphan Karbi Anglong Autonomous Council along kachari abangphu akehai Doctor Tuliram Ronghang pen labangso avarsai isi anim aphan isi avarsai nangkipi pon ke nelitum kadokave Aron Barim arat pen sitame alangliphan ning aklong pen nelitum choro ponlo, athema lason aphrang pen tame phi 30, phu 30 aphrang pen sitame lason nim isi aphan kachingrum pu asi achetai kevan lason avepinlang, non helo kechengsi. Lasi pini nelitum aphan man pen kedo la karkli kaphijo along nangkejapon chepahemphu akehai Jensing Ronghang alanglisi nelitum aphan laso bidi sore nangthanlo lapen kurusar nelitum Bophong asar pen chenglok ladak man pen kedo thekser reset akurusar atum pensi patam ponlo penap amei abang ke inghun pen chenglok, arve pen chenglok, gari motor pen chenglok ongdung ladak kachetongji armu aklim angpha riso ejang pen kuru kulak lapen kethe kiding recho pinpo habe sar pen kachopha aluhipo aluhipi atum aphan sitame ingsamjin lam kachechap ki kachechap nat nat ning kachingsam kachethan kachimum lam kacharju pen labangso anim kiri kesangji pu amei along ingsamjin ingsam-et pen kechunji aphansi nelitum pini kurusar atum pen labangso ase nelitum arkli ponlo, hemphu ponlo lapen inglong kiri ponlo, lason thaksi ladak athan, dak tirikam athan pen sitame arkli ponlo lapen dak ar pen kedo Karbi nihang nijang nirep nitur kedo-an Karbi Aron Barim hemangtar ridangtar pen chenglok arnam arni kiri dong atum pen an chingrumsi dak Nihang Rong kethe Sai Sport Complex along bongchin arnam kipuji lapen ilitum adhorom mate ilitum anim. Karbi arat atum joike joivan lapen rengdok rengmi pen kedolong verji lapen ke Karbi arat atum akemang ason do-an semi kepachun pon-etji aphan Karbi Aron Barim Armu Chingrum Ameipi along semi ongdung kurusar pen chenglok Karbi Aron Barim kekroi arat atum pen semi horbong arnam along pu pon-etpo pusi KKSA konchunbang Wilson Tisso pen pachini pon. Karbi Aron Barim anim sitame pirthe adang along kiri kesangdunji pu apharman pen pini nelitum kurusar kedo-an lapen asong bang do-an nelitum chingrumpet pen ning kachechap nat nat kachingri kacheto thek pen dak itum along avur akrem kepavangvedet pen kaiketa kangsamjin ingsam-et pen kedo pen ilitum ning arong ning aje pen kedo ketha kaiketa Karbi akhei kethek kere kachingthur bang bang akhei ason pirthe kacharaikom un ajakong Karbi akhei along ta kepavangji aphansi nelitum kurusar bang suri isi pen abangke nelitum arnam aphan hirjume hang ponpo. Bongchin arnam kipu pusitame nelitum longri longpat than thili pen chenglok hemangtar ridangtar penghu penjon kekim kerak arbung lok ongdung arnam aphan menmun parno ponpo, akrong alat chethon ponpo je Karbi akhei ta kachingthur nangji, kachingri nangji, lasi nangpi Mukrang po Mukrang adak, Hemphu puthe pithe adak, Songsar Recho Bongsar Recho adak, nangthan adak, thili adak, netum Karbi aphan ta nang-or pon nangji, nangchan pon nangji, kethek abor, kere abor, apun abor, achak abor. Jo apar tame Karbi along, Karbak along te Karbi abangphutin, Karbak abangphutin along ke dak hak sitame karjong pangtang, harchi pangtang ra avur akrem selok tekok honghak hongru pen ke nangpajok nangji pusi netum hirjume hang ponpo. Lapen Karbi akhei ahem tin la nangchetongdun pen nangchetongdunde arat kedo-an akhei anim la Karbi alongri along kedo-an akhei aphan ta netum hirjume hang ponji je Karbi Anglong abang ke mo mo sitame ove suri tame ron thama kave pin pen ingsamjin pen kedo aphan si netum ke hang ponpo. Lapen longri kangthim ilitum ke chinilo, ilitum ke Karbi Anglong ke longri kangthim non puta chipu un-e lang. Laso longri kangthim aphan sitame nelitum bongchin arnam pu ponpo je arnam hala non. Arkoi niphai 7 arni Nijang Karbi Anglong Rongkhang constituency keparlo pon Langhan West Karbi Anglong Labour Union 1 asai hem along West Karbi Anglong Labour Union 1 amei apu Manav Kramsa arideng pen 2024 apharman calendar kangpu pon. West Karbi Anglong Labour Union 1 District Committee ameipi Kabon Engtipi pen kachari pon amei along ali haman pen West Karbi Anglong Labour Union 1 ameipu Manav Kramsa, tiripi dihin chunbang Genesis Phangcho lapen kaprek prek area committee along meipu lapen konchunbang atum ta chetongdun. Penang 2024 asengkan abangke Nijang Karbi Anglong adangpi along pen semi West Karbi Anglong Labour Union 1 aro rim semi sengpon etpo. Lapen ke angtan pen kevang amistri atum West Karbi Anglong Labour Union 1 atum pen semi membership envek nangji, kali pudangte sai semi pasuklem longledetpo pusi sodak pen pachini pon. Lapen sai adak en atum mate thekedar atum pen semi membership kave amistri atum anpan ke Nijang Karbi Anglong arluk se sai paklem longledet nangji pusi Manav Kramsa pen sodak pen pachini ponthu. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. La local atum amistri aphai abang ko-an ma ilitum abang chinine lang kedamtang apor an ke, lasi non ephrang pen abang ke labour abang ko-an ma kedo lapen mistri abang ko-an ma do, lahai abang ke itum aphai abang chini atangji, athe kaprek kaprek adim along chongdat dampo, ladak akesung nangchetongpo, lasi laso akesung sitame ilitum akorte atum ingjir atum sitame kesung dopiklo, lasi lahai asai sitame ilitum abang ke aphai abang itum chechininedet titi kedamtang apor ke. Lasi non ephrang pen abang ke lahai chehumri at nangpo, lapen ke la thikadar atum, la itum la arleng alam pen pulo pulote la kam keklem adak ke nang atum. Lasi latum sitame non kevangji ephrang pen abang ke la kam keklem adak ke-en pusitame alanglitum nelitum along pen permission ave pulote non kevangji ephrang pen abang ke lahai ta nelitum kedeng pon padopo. Athe ilitum kam klem pulote mistri atum sitame kopi akam si klem, kisuman atum ke thek-ove det sita kam keklem pupo, jo mana ke ahem ta mane pechok pupe de lason ta arjulong ulo, lasi lahai aphan sitame ilitum thek peme peme atum aphansi mistri ta ilitum dengpon unchotji. Lapen nelitum along pen membership ave pulote nelitum hala mistri atum aphan kehok alu dui ladak alanglitum sitame kelongji pulote nelitum pen labour union along pensi membership dunlongpo, lapensi mistri lahelo mistri angtheklo pu laso sitame nelitum kachesik dolo, lasi lahai aphan ta ephrang aphan abang ke nelitum piponji, sita nelitum along pen membership ave pulote pipon thekthedetpo, lapen nelitum along pen jongsi alangli ka-entry ave pulote nelitum la alangliphan abang ke kam abang paklem longledetpo. Lasi lahai asai ta nelitum non kevangji apor abang kachesik dolo, lapen bahira pen kevang labour sitame nelitum along entry three mate la permission jongsi ave pulote labang ke kam nangklem longledetpo. Lasi keklem abang ke ilitum ta klem dam longlo, bang ta nangklem longlo sitame kacharju pu abang doni. Ahemphu dokok apotsi ahemphu aphan arjuni, laso karjuje abang ke non kedamtang dopik hangyang, nangkachonghu atum si kevang saide. Lasi laso abang ke nelitum kedamtang keklem tong thekthe sitame nelitum ta ningduklo, lasi non kevangji abang ke nelitum lahai ta dengpon-etji, kam keklem ahin asai anta, lapen ke nelitum kedamtang ningkan 2000 ta, ningkan 2000 aningkan si nelitum kesengpon amatsi nelitum ta mo yarso mo sap si dengpon bomlo, athe menmen attack klut pu abang achokche, lasi PU pensi kam klempon nangkokji, lasi penang a-unit banghini atum ke pressure nangpi abang dolo, lahai ta asai dengponpe pusi ta lahai kejui akam kali, lasi atok anlo pen tarlip et pensi ajat akam alam ta dengni, lasi nelitum ke denglo pulote Lake nelitum klem hoi abang kali, keklem pulote klem pemeka nangji. Lalo nelitum Karbi Anglong arat aphan pachini abang ke. Arkoi niphai 7 arni APHLC amaiphu J I Kathar amethang ahem along pherangke amei kanipon. Labangso pherangke amei along APHLC amaiphu J I Kathar pen kaningjepon ateng ke, kedamtang arni Dima Hasao Goldfield along vote kerek amei along Karbi Anglong Autonomous Council pen CEM Dr. Tuliram Ronghang pen Karbi Youth Festival along Dima Hasao arat atum nangkelangdun lapen arli ritam kipidun an aphan semi okhorpi pajirdunji pusi alangli pen kaningjepon ke, meipi along lapuson kaningjepon ke chelongle lapen aron ave, laso aputhaksi sodak pen pinremlo pusi All Party Hills Leader Conference amaiphu J I Kathar pen labangso pherangke amei along pen pinrempon. To this news conference at Diphu, we are holding at Diphu now. I, as the president of the All Party Hill Leaders Conference, would like to say with sorrow, with sadness, that during this election campaign at Umrongso Golf Field, Tuliram Ronghang, the Chief Executive Member of Karbi Anglong Autonomous Council, he invited the people there, Karbi people, mainly Karbi people there, to join Karbi festival, and then he promised them openly over microphone that he would feed them with liquor, mud, and meat to eat. This is a shameful thing because this Karbi Cultural Society is holding Karbi Cultural Festival. Our cultural festival in this modern time is not eating and drinking. It is a good thing. Culture, it is, we celebrate in the most refined manner. We'll have to celebrate in the most refined manner. Drinking, eating may be culture long ago, that is 500 or 1000 years ago. But now there is no more our culture. Or not only not Karbi culture, but others also, it is not their culture anymore now. Therefore, this asking people, requesting people to come and join cultural festival to eat and drink is not a good thing, and we condemn it. Another thing is, now NC Hills Autonomous Council election is being held. It will be held tomorrow. Polling will be tomorrow. And during this campaign, election campaign, showing temptation to the people to eat and drink is not permissible as per election. Kedamtang Arkoi niphai 6 arni, arni kangsam porphai 6 apor malom Chandra Kathar amethang ahem along pherangke amei kaniponsi lamklar chipi. Labangso pherangke amei along alanglitum pen kaningjepon ateng ke, kedamtang Arkoi niphai 6 arni solar project alam ke aputhak pen Bikram Bey, Suren Tokbi lapen ke Babu Terang atum pen solar project aputhak pherangke amei kephatpon along ajahak alam akoi nangkipipon ke Chandra Kathar, Binod Kathar, Chris Rongphar, Komol Sing Terang pu nelitum amen sunglor pensi solar project keparlo alongle along longle adalal keklem pu akoi nangkipipon ke angkur kave thektik alamlo. Lapuson ahok hi alam abangke akoi nangpipon tapte danangji pu ta alanglitum pen lamklar chipiponthu. Kedamtang Arkoi niphai 5 arni Bikram Bey lapen ari sangho atum pen pherangke amei kephatpon along semi solar project keparlopon Rongkep arong asar atum pen chetongdun pu angkur kave alam thektiklo. Lapen ke longle adalal keklem pu akoi nangpipon aputhak semi alanglitum pen sodak pen pinremponthu. Lapuson akoi nangkipipon tap abangke sai ingtonpon nangpo. Athe rongber rongthak saide pusi pherangke amei along semi alanglitum pen lamboi piponthu. Itum aphan nangkipu. Tar mane dalal Chris Rongphar, Chandra Kathar, lapen Binod Kathar, Kolom Terang. Nangkejong abangke hala Bey sangho, Bikram Bey, latum press meet padolo. Press meet hoi pensi nelitum aphan nangkipu je dalal, solar project along adalal pu system lo nangkipu. Lasi nelitum ta lamboi chipi nangkok atheke rat social media ke lake kejui ahormu kali. Lasi rat atum ho Karbi Anglong eplang amonit si kelang. Ho atum abangke ahok lo bon pusi nangkinkok-i. Lasi nelitum ta la nanglitum aphan tongsekot pen ako nanghangthu nangkoklo pini. Lalo nelitum puju abangke nelitum kopilo dalal, kopi pusi dalal pu nangpulo. Athe anane amonit ma nelitum. Neli area Balijan, nelitum arong alongle ta non solar project along dunlo. Nelitum kethe keding atum pen chingkidunlo. Kethe keding atum nangpingkhat ateng pen nanglitum lapu nangklemdunnoi, lapu nangchipidun-noi pu ateng pen itum chiklembom. Neli Chris Rongphar mame area along dam pu he pini arni, ne Bonglong Terang ma dam, Mentiso ma dam, nahok ta damde. Seta nelitum kachiklemdun nangji ateng je angsong pen bang authority atum nangpu ateng, ne lason a-list nangchijumadunnoi, non duhu kemang vangji, hala angsong pen monit vangji, rong inghongdunra meeting padunlinnoi. Lahai anvet neli keklem chitheklong. Dalal mene kopilo, nani pen pini ne, hala pu poisa enamdet, pu pini jordamdet, hala hai pensi dalal pu mati. Lasi lason abang ke chipu nangne. Lake pudam-etlo pote nelitum otsip pote alangphan ke nelitum ke case ta pi-un, lahai nangbok thap ke. Proof ave mati. Manhani case pi. Manhani case pi-un mati. Athe non osomar kalilo itum. Proof ave. Akethe sob ta di. The arta dolo. Lasi lahai abang social media along vangseset nangne. Ako kachingki ke monit kali ke alang along phone number ta do, ne number ta do. Ne phone men me, sometime ne phone dengdedet pusita ne hem vang-o. Alang ne hem vang ver vang vang, ne hem ta chini. Lasi lason abang ke chivi nangne, tebok terai amonit thulang. Nani achar amonit ta kali. Dak mati border area si alangtum ta dolo, netum ta border asor lo, alangtum aphan ta pudamlo ta border area isivetlo itum. Hem isivetlo, rong isivet ateng. Lasi lason abang ke chipu nangne. Monon hi lason abang ke klemri pusi neli alangliphan jonglo. Lasi lason abang ke monon phi klemkledet si me. Manhani case pinangpo aniyom ke la. Lasi nelitum la bangphli lapen committee latum bangphli puta kali, bangphli lapen latum along dolang puta pu mati di. Lasi dolang. Pini angdeng kedamthu nangji abang la alangli chelarli pote monit atum ta ako pini angdeng damthu nangkok mo aphi abang alangli ta dikdar thudet na, dikdar thudetji. Lasi non pensi kepudunlo atumi hetlang alam alam non ingsam jinjin ako pensi alang, netum committee pen je alang diya to nangchohang nangji pusita netum pitong chingvai ma non hetsi neta nanglelang ma labang chingvai tongtelang netum ta. Seta diya chohang at, noi chohang he noi. Seta alang aning chelar nangpo, mo he lapu Kathar sangho pu asonsi he. Alang aning chelar nangpo, lason abang ke alang Oso TV abang ke kam klemkledet nangji pusi neli abang ke alangliphan non sodak pen pachinilo alangliphan. Alanglitum bangkethom ke rong along kopi a-arpu si dengbom, klembomlo? Alang ke inut namlo pute school teacher, alang ke school si khuli, alang ke politics along lahai along nangludun nangji kam ta ave alang. To, maybe alang rong aphansi chiklemlo. Alang rong alam alang, rong alam alang chi-otvet no. Netum ta ne area do, ne ta Balijan asor, daksi junong vesi netum ta Balijan asor akam si klem mati ne mami alang area along ludam choksi, alang rong along si ne pini ne nang a-list nangponpipo, pini nangklempipo, poisa nangpinoi. Itum le nephan dalal pu nangpumi. Di. Ita alang arong ne ekeng pak da badam di jo neke. Pupusi alang nephan dalal pu nangpu hai mati. Dan si thirak nangji alangli, lason ke. Lalu lasi mo, pini na, jong netum committee pen ajat alam ta mo kachingvai thupo seta non amat alangli Bikram Bey a-team lo, latum bangkethom ne do atumi, latum aphan ne kipu-ipu abang ke sodak pen pachini abang ke, alangtum a-ot adur abang ke chelarvek nangji, ne kipu-ipu abang ke. La le pote alangtum dikdari mo aphi, lason pulote. Alangtum dia to thek ma, netum dia theklo, ya ta oji di. Thek. Kali ma. Theklo. No. Kalang. Ako non amat alanglitum ke approve avepin si dalal pu nangpu ke lake, lamso kali. La rong lake, ketu kuta ave netum mati. Pulote lake isi manhani case pi-un. Seta to, manhani case le pita alangtum ta sungli pu mati. Seta to, lasi neli abang ke jongjong abang ke committee pen isi hidhanto mo chingvailo po penap along ako pithuat nangthan thupo he. Jong ke press meet le hangthu nangji ta nanghangthupo seta non amat ke la-ansi neli abang jongjong pen abang lo labang ke je Bikram Bey lapen alanglitum along banghini ne do mati atumi he. Kangnidun prong he. Atum aphan ke sodak pen pachini abang ke lalo je lason ke monit aphan puderi, majok aphan seta puderi, nephan pu alam kali, majok aphan ta puderi pusi neli alanglitum aphan pachini. Lalo, ne thiek pen la-ansi ningje cholo. Pini Karbi Longri Abirta abang ke la-an pensi kangton pon-iklo. Domi thakmi kardom.